Hari ini, hari Sabtu, tanggal 19 Agustus 2017, kami melakukan perjalanan ke Taman Mini Indonesia Indah. Saat ini kami berada di kereta gantung mengelilingi Taman Mini Indonesia Indah. Astaga. Mbak Eka. Daniel, awas ciri tu HP begitu. Nggak, ah, kita Oh, istana boneka. Kita lihat ada kereta gantung dari arah yang berlawanan sudah lewat. Ciri tu HP, Daniel. Nyanda. Uma, depe kubah di sana, kang, keong mas. Awas ciri tu HP, awas ciri HP, Daniel, kalau di luar begitu. Mana pe keong mas, Daniel? Iyo, lia tu keong mas. Ah, ini dang keong mas, eh, mana? Sana, aduh. Iyo, kan, torang nya pi tadi tu keong mas. Sana, eh, tu di kuala-kuala, eh. Maria, Maria. Pulau, eh? Pulau, pulau. Ah, napa tu pulau? Syuting, Maria. Ma, pindah sebelah. Iyo. Syuting, Maria, tu pulau, eh, pe gaga skali. Di bawah ini dang, eh, Pulau Jawa, eh. Sulawesi di bawah sana, lia. Kemudian kita akan Daniel, tunjuk akang itu keong mas. Kepulauan Indonesia yang Ini pulau apa? Di bawah ini. Patmos. Di sini kita lihat Mantap memang. Ada Mini Indonesia Indah. Papua. Kita ada di Taman Mini Indonesia Indah. Monas. Ini ada Pulau Sulawesi Uti, Uti. Uti. Weh, sana pulang, bro. Baru pulau apa ini? Eh, sana pe keong mas, eh, tu kuning, Daniel so syuting. Baru sana biang lain. Keong mas mana, Daniel? Itu? Kemudian ada Pulau Sulawesi. Boto Om Mardi le banya doi dia bayar, eh, tong makang. Banya no. Dapa lia kurang tu Pajero. Pulau Sulawesi. Mo dapa lia kurang depe motor deng oto ada dua. Motor dua, oto dua. Ada kereta gantung yang barusan Bagitu kok baru lewat. Mana tu keong, Daniel? Sana. Ini kuning kubah? Iyo. Bagitu kok baru melayani tamu. Ika lebih penakut sekali. Ika itu coba basuar dingin. Gimana gitu? Sampe aer minum ini. Katorang coba dapa turun di situ, kasihan. Oh, nyanda babale. Bajalan. Babale ini. Babale. Bajalan pulang, oh, ini terpaksa. Alah, sampe sini, ke sana rumah Ika. Babale. Babale. Tenang, ha. Masa turun? Rekam, rekam. Mana tu keong? Ini? Ini adalah keong emas. Keong emas di Taman Mini Indonesia Indah. Now I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Ih, so mo turung sini? Maybe just a touch of a hand. Mo bale? I fall in love with you every single day. I just wanna tell you I am. So funny now. Take me to your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. Ya. Thinking out Daniel, Daniel. Maybe we found love. Jauh, lupa tadi gua. Where we are. Iya, iya, iya. Yang mana keong ya, sudah yang mana lagi. Oh, nampak nanti keong sama sini. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul can never grow old, it's evergreen. Ini dari atas langit. Baby, your smile forever in my mind and memory. I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Kereta dan Maybe it's all part of the plan. Well, I just keep on making the same mistakes, hoping that you'll understand. But baby, now take me to your loving arms. Kiss me.